Siapa baji dong tahu kai? 96. Ini je Kristen tongko. Karena sahaja pada ke Hindu. Ini kau aneh ke Hindu orang sini. Hello bayarok, jatunan sanja kaham, te jatunan lamsogani blogger. Tini hingke menai tui kerengni Chalainunglai panda hingke jeng tabuk aro thanglai ang bai ani husband aro thangna bagui ekdom chaksa chakhaya ang ready ngina kha obong kha ani kailebari ni rignai shirt blouse bahaino kotor mang jaka bani kailebari ni no hingke tini tam jani ang obono orignai shirt blouse na ang jumna musunggo kana musunggo haini bagai obono kananya kha saimalia chaksa sa de mi tong no Hapang kokurei je jorao je kana musung mani se hingke kale Chalainunglai panda hingke to oko obowa o khumulungo no belbari wo hingke sungbai to gana no asuk salia hini bagai tabu khoro no chung tak sanjao no khol lai sinai tang beshi to nanglak sampa sase dakoi hingke phila no hingke boni Chalani nok hingke kamal gat pho hingke asuk haksal mata sung thangai maya ang gari kai maya ko bau ani bagai o gana ro ang sasak no oro no Chalainunglai panda no thangsina hine wan sukai kale bari thangai maya ba tini no oro thangsina hine iko re jong ina khata tak thanglai sinai hamje ko tan ke to nasing no tong kha location ta mo share khai ro ro tei ko bang salia thanglai sinai ko tini ke asuk ke sangya kolom man hai jong to khai ko na jani kolom tei sra sra hang to kha Saya kari baik kan cara naik dong di hari kena kelihatan bukan nak ketam hayang kan sini. Ang tinta jenok kesak no karena musuh gohen bukannya karenanya kah. So naik dong. Obo hingke ani husband di boro dogani phaitino waise bai dugmali hatiwo hingke packing khairi tubui phaika jong to tabuk sanjawo se ongkhona hingke ba thangpro hingke dosi dopra ango jefro pano manai rok painani haini bagai waise bai bo phaitino di boro no hingke packing khairi tubui phaika hingke o gi bisingo tamotong ang salia direct kuina ketan khologai naisitong haini bagai salia hingke almost no complete long tutui iko amta haisimi khairi rekheno paikha Daran dukan bumung tamo. Ani dukan bumung guys halka electronics. Dugmali hati khumulong ABC headquarter. Hambai. Ani oni kumawo je jogajog khainai bonang help khainai joto wifi ni bagai ang help khainai. Tabo khechung ongkholai kha thanglai tongo tabo raja somoniyo sapai kha. So finally tabo khechung Chini main destination o sakpai kha chini bridal ceremony o ikonai di decoration naithok ke bailing ro khachiwe ekdom khaijak inke oro tongai ang hamje ketalni mukhang kisa phunogan jom khaiye ikonai di boni dol logai kok salai tongo inke angbo bisingo hamnai tabo haja habia ko phataro tongai ang norong phunogoi tongo iko yang tuisung habui phayo inke tabo khe hapsinai ang Inke jong tini sabni nogo Chalainunglai panda o phai hinke chini TTA DC ni MDC sar Ganesh Debarmani nogo no phayo iko bo phono biji inke boni bo sajok no chini dol plus manai bo no kaijak sinai boni no Chalainunglai panda hinke tabuk gibrnai hini bskango thangmani si boro rokse photo bojak baya ko ashirwad lai tongkho hinke ba kisa side khai norjagoi tongrana kho borok paigra thong hine wansagoi yang side do khai basawi tongkha tini salsani bagai hingke bono celebrity phano hini mano haini bagai no jotono photo phai bojak phaibayo hingke ani kheto a sal paikha tini hingke boni haini bagai no jotono brong brong phai bojak layo hingke ang tu bumani chikon sa gift no ya phari ri rekha hingke tabo khe kisa photo rok bojak laigrana kacharo thangai hingke o kinar ni je tongnai manai bo bahaino Chini dol no manai sampli bakhe ge chong khorok tam tabo photo bojak laigrana ge bono sungmani se nung bahai ma tongkhani sungman se sawo bo i boni kinaro je asukjak manai sampli boni kaile bari bo phaima haisi bo ma tongo hini sawi munuyo ge abo to joto no hayongo ama haidi no hinge kono phano sawi manya ge tai bono kok bang sarlia jong angkhori thangsinai iko tai bo boro rok phaibe te tongo
hingke chung tabo kisa thangui bwskango asuk sinai hingke norokno borokni decoration kisa phunukani ko naidi busuk naithok khai decorate khaika sokpai asugui na kha niko khona ani logeu sokpai ja ini phane khena motok kore ha phane khena motok kore hadule masai lengjak bodini kok sanan mut kori phaso buku pungsa hadule masa jangni bagai ui ko bwskango construction chali tongo hani bagai marken haduloi hingke buku go ekdom borok go bwslai ro bwstamon sepsa phayngbai tong marken pulbosar Dabon. Tabo ke chungaro music concert rok nai laibai mani yagolo maisa laini hini phaimani si aske line rom laijak borok bangmani naidi betrang si phaite tongo bising ni maisa nai rok asang khoria ko haipano asuk phataro borok line rom laijak ke abono nasing tongo bisingo kono mote habuina kha jotono buike ta asuk bai kha hinke ani oro mairam tongo ni bagi kisa basai tongmani ke noroi nai asugui nai na kha tabo hinke nasing laijak ta song loss de paine loss Salai sina heda. loss Mai sa paya ko na siya may. obo bagai hai kita tahu tanggulang kabar Ani kurang kas kana tagyan. kai saje So tabukhe mai bok nai sok pai kha catering group rok kaham keno serve khai tongo asuk borok burung ni bisingo phano kaham keno service rui tongo borok ni ke angke to chaja kha hinke tabuk moi rok sawi na khesi saiman nai moi rok ke to borong ni group de songka saiman ya na bui de songka to bo sawi nai test khai nok na sawano busuk thok ya hinke tabuk sakpai kha cha khoi wak bahan obo hinke tang chaya getei khoroksa tongo o sito sabjani sinia uncle nok layo hinke bo busaya jong khorok ni chaya hinke tabuk oino muino na singlai tong layo haisani ko sosa gajarok bahino roi tongkha hinke tabukhe gudok sapai grakha obo hinke to jotono nao akonti pra sangui tonggoi sabule gudok taya tong haya de bayarok hinke ini bagino angbo thokjago thepang gudok ani favorite che ke nawina kha aboni yagolo hinke abok rok mosudeng po sapai kha aboni yagolo abaja ke dei chicken hinke ndrokno chawi sawano mui thode thokka thokya hinke bayarok iko ang mai sabai kha mui belain thoksoka last mukhoi te rasugula manmani mukhoi hinke tang chalia rasugula ke sabai kha hinke tabuk yak sugrana kho tabuk khe mai tui sabai yak tak subai koi chanai hini phaika koi cha jagya ang busuk bosor dukha ang koi cha khani bua kormo men hinke tei buslai sa paparongo hini saya but ang koi onek motom jago buisa mani rok bahai man ke tei thobu thok jago haipano ang ke saya ta buslai rok ro jago hnai hani bagai tini hinke yuglia kisa sana musong ma hayong hangba saina senai hiko phatai chikhaksa chikhaginai na kha angke koi chabai tabukhe photo session sisini bagai suk nai thok ke sanamai rujak hinke ba obno tamni miss khimnai ba haya da hani bagai eko thong ke ba chawina kha bui hai post to khaina ringya haipano thong post rusenai tabukhe
Oboni agulo monaino song nogo thangsinai hinai sanani thangmani bo boni baba konke group photo bujagui tongo iko boni babu borok mukhang de solainai di angke to soljak sogo markheno inke borok photo bujak baikha tabkhe ang thangai sasinai nogo thanan sakang kisa malai thangsinai kwai tuai to chabaikha ya tabuk kisa malai thangsinai ta tata thangsinai kana salton pore khatamo Nangkal ba kami at mo? nang lagi baikha Nung bagong hanggang bang bagang mga ni. ini hingke Kristen tongko kana salton pore ke Hindu hi ko ana hingke sindorong sinai tata Tata. So manai ti khreng na congratulations kaham kurung khe tonglai di chini boy songbai but ang chini boy songno tak phon no gya kho kale bari bo thangkele no khamong haipan kok kurei ulo hainu no kaham kurung ka thang tongkhe noklaya no chini boy songbai bo so tabuk jong no ko thanglai tongo chini bike ayang tolao sibera jakhe ba himklai ma thangai tongo Ano? Bakit ako sa kayo? Pwede ba di dong tao khai 9-6. o ma ang phis phirong na ani pura ready khai bai na kha thang jinai Dapat ako ay horkaham. phon kaham ke mai chi chau khai de chau ka thangka pura phon kaham Jung nogo thangnani bagui bike kasa phaika ri rok ang ekdom thoklubi na kha inke ofro si tabuk manai star phaisa bo koita tamai tongnai di ko noita tamai tongo jungle nogo siki philan nai bagui ni bike kasa ka mukhang ro ekdom ang khapungui nai na kha bike nobar sipra ki kasanga no hinai amase baketa ki sokpayo inke horka hamro khani ri horka moi rok thokka hinai sawai horka so brok kifilna maybe barta rogle tamano hinai ang wansogo horni so abono tata jotono no horkaham tei ani video no poila ni simi paithak jara nai tongma bagai norna jotono no paiflaya hambai maru